¿Te imaginas descubrir que tu marido y tu mejor amiga llevan una doble vida mientras tú esperas un hijo suyo? No es una serie. No es una novela. Me pasó a mí. Y lo peor no fue la traición, sino la frialdad con la que me mintieron. Pero esta historia no va solo de dolor. Va de cómo me levanté. Y de cómo les hice pagar. Me llamo Linda, tengo 31 años y vivo en Valencia. Hace algo más de un año, estaba a punto de convertirme en madre por primera vez. Tenía una barriga de 6 meses, los tobillos hinchados y la ilusión intacta. Creía que mi vida era perfecta. Mi marido, Matthew, era el tipo que todos decían que era demasiado bueno para ser real. Y quizá lo era, pero no en el buen sentido. Y Kimberly, mi mejor amiga desde el instituto, era como una hermana para mí. Hasta que me clavó el puñal con una sonrisa. No quiero que te vayas. Esta historia va a removerte por dentro. Porque si alguna vez te han mentido a la cara, si alguna vez te han roto cuando estabas más vulnerable, vas a entender lo que sentí. Todo empezó con un golpe en la puerta. Era un miércoles cualquiera. Las 6 de la tarde. Estaba en casa, descalza, arrastrando los pies por el pasillo mientras buscaba algo que no me doliera comer. No tenía energía ni para llorar. Abrí la puerta, y allí estaba Melissa, una amiga del trabajo, con la cara blanca como el papel. Los ojos hinchados de alguien que acaba de ver algo que no puede olvidar. Linda, tenemos que hablar ya. No puedes seguir sin saberlo, soltó, entrando sin esperar permiso. Yo ni parpadeé. Cuando alguien entra así, con ese tono, sabes que nada bueno viene detrás. Se quedó en el centro del salón, sin saber por dónde empezar. Pero lo hizo. Hoy he visto a Matthew. Con Kimberly. Salían de un hotel en la avenida del puerto. Se besaban como si fueran novios. Y entonces, el tiempo se paró. No grité. No lloré. Solo me quedé quieta. Fue como si me arrancaran el suelo de debajo de los pies. ¿Mi marido? ¿Con Kimberly? ¿En un hotel? ¿Estás segura? Le pregunté, aunque ya sabía la respuesta. Lo vi, Linda. No me vieron, pero yo a ellos sí. Claramente. Se besaban en el pasillo del hotel. Como si no importara nada. Como si tú no existieras. Me senté sin darme cuenta. Mis manos se posaron en mi vientre, como si pudiera proteger a mi hija del mundo real. Una parte de mí quería que no fuera cierto. Pero la otra, la parte que conocía a Melissa y sabía que nunca mentiría sobre algo así, ya lo había asumido. Durante unos segundos, solo se oía mi respiración entrecortada. Luego llegaron las preguntas. ¿Cuánto tiempo llevaba ocurriendo? ¿Desde cuándo era tan buena actriz Kimberly? ¿Y Matthew? ¿Cómo podía besarme por la mañana y besarla a ella por la tarde? Lo más cruel no fue el engaño. Fue la calma con la que me ocultaron la verdad. Las cenas, las risas, las llamadas falsas. Y yo allí, creyéndoles. Compartiendo con Kimberly mis miedos sobre el embarazo. Hablándole a Matthew de los nombres para nuestra hija. Esa noche no dormí. Me quedé en la cocina, mirando el reloj. Esperando. Cuando escuché el coche de Matthew entrar en el garaje, me temblaban las piernas. Me quedé de pie, junto a la encimera, con las manos sudadas y el corazón golpeando el pecho. Él entró como si nada. Tiró las llaves, se aflojó la corbata, y ni siquiera me miró. ¿Cuánto tiempo ha pasado, Matthew? Dije, sin levantar la voz, pero con una firmeza que me sorprendió. Se giró despacio, como si no entendiera la pregunta. Frunció el ceño. Y por un segundo, pensé que iba a negarlo. Que iba a soltar una excusa. Pero no. Lo que hizo fue peor. Se cruzó de brazos. Me miró con la cara vacía. Sin culpa. Sin miedo. Linda, estás montando un drama. No es para tanto. Las cosas no eran perfectas entre nosotros. Y fue entonces cuando lo supe, no se arrepentía. No lo ocultó porque le doliera. Lo ocultó porque le convenía. En ese instante, dejé de ser la víctima. Y comencé a trazar el plan. ¿De qué hablas, Linda? Soltó Matthew, fingiendo una calma irritante, como si estuviera tratando con una niña caprichosa. Ese tono me hizo hervir por dentro.
No juegues conmigo, Matthew. Te vio. En el hotel. Con Kimberly. No me tomes por idiota. Él bufó. Puso los ojos en blanco. ¿Melissa? Esa tía está fatal. Seguro que se lo ha inventado. O malinterpretó algo. Te estás montando una película. Pero yo lo vi. Vi el miedo fugaz en sus ojos. El temblor en su mandíbula. El leve desvío de su mirada. Mentía. Y ni siquiera era bueno en ello. Mis puños se cerraron. Me clavé las uñas en la piel para no estallarle todo lo que llevaba dentro. No me mientas. No me insultes. Te vio salir de una habitación con Kimberly. Te vio besarla. Y ahí empezó a pasearse por la cocina como si el traicionado fuera él. Como si tuviera el derecho de estar molesto. Estás exagerando, Linda. Probablemente fue un saludo. Kimberly y yo solo hablamos. Somos amigos. Nada más. Sus excusas eran tan absurdas que daban risa. Si no fuera porque me estaba destrozando. Cada palabra suya era una puñalada a lo que habíamos construido. Podía ver la culpa en su cuerpo. En sus hombros tensos. En su voz artificialmente tranquila. Y entonces sentí un movimiento en mi barriga. Rebecca. Nuestra hija se removía dentro de mí, como si notara que algo no iba bien. Me quedé en silencio. Se me heló la sangre. No era solo yo la que sufría. Era ella también. Estaba creciendo dentro de este caos. ¿Es que no te importa? Le pregunté, con la voz rota. ¿No te importa tu hija? Está aquí dentro, Matthew. Y está sintiendo esto. Tu frialdad. Tu mentira. ¿No significa nada? Él miró mi vientre durante un segundo. Solo uno. Luego, volvió a levantar la barbilla con esa expresión vacía que me era ya tan extraña. Esto no tiene nada que ver con el bebé. No dramatices, Linda. ¿No dramatice? Repetí, sin poder creer lo que oía. Estoy embarazada de 6 meses. 6. ¿Y tú me dices que salir con mi mejor amiga a escondidas, destrozar nuestra familia antes de que nuestra hija haya nacido, no es dramático? Suspiró, como si le estuviera dando pereza seguir escuchándome. Como si estuviera agotado de mi dolor. Linda, estás sacando las cosas de contexto. Y entonces su tono cambió. Se volvió más frío. Más directo. Como una navaja. Kimberly y yo, simplemente pasó. No lo planeamos. No puedo evitar lo que siento. Las cosas contigo no han sido lo mismo. Has cambiado. ¿Cómo que he cambiado? Pregunté, con un nudo en la garganta. Y entonces soltó la bomba. Ya no me atraes, Linda. No podía creer lo que escuchaba. No me lo tomes a mal. Pero estás insoportable desde que te quedaste embarazada. Todo son quejas. ¿Que si la espalda? ¿Que si los pies? ¿Que si el cansancio? Te comportas como si fueras la única mujer del planeta que ha tenido un hijo. Es patético. Me miró de arriba a abajo. Sin disimulo. Con desprecio. Y físicamente, vamos a ser realistas. Estás enorme. Vas todo el día con chándal, el moño ese deshecho, con pinta de no sé. Como un globo rodando por casa. Kimberly al menos se cuida. Es divertida. Tú solo eres un caos andante. Y yo estoy harto de fingir que no lo noto. Cada palabra era un puñal en el alma. No solo me había traicionado. Quería aplastarme. Hacerme sentir menos. Más pequeña. Invisible. Como si no tuviera derecho a dolerme. El hombre que me juró amor eterno. El que me acariciaba la barriga cada noche. Ahora me decía, sin pestañear, que le daba asco. Y todo eso, con nuestra hija creciendo dentro de mí. Me quedé quieta. El cuerpo entumecido. No por miedo. Por dignidad. Porque sabía que si lloraba delante de él, él ganaba. Pero por dentro, me estaba rompiendo. Ni siquiera te importa, ¿verdad? Susurré. Él no respondió. Y en ese silencio nació otra Linda.
Una que no iba a mendigar amor. Una que no se iba a quedar llorando. Una que iba a hacer que cada una de sus palabras le pe Melissa el resto de su vida. Ni Rebecca. Ni yo. Ni la vida que construimos juntos. Nada le importó. Matthew se encogió de hombros, como si lo nuestro hubiera sido una anécdota incómoda. He seguido adelante, Linda. Tú también deberías hacerlo, dijo, sin un atisbo de culpa. Eso fue todo. Ni una disculpa. Ni una lágrima. Solo indiferencia. Frialdad. Y en ese momento supe que ya no quedaba nada. El hombre que había amado había muerto mucho antes de que yo lo supiera. Al día siguiente metí todo lo que pude en 2 maletas. No miré atrás. No me permití pensarlo demasiado. Solo supe que no podía seguir en esa casa. Cada habitación era una trampa de recuerdos. Las risas en la cocina eligiendo el color de la cuna. Las noches hablando de nombres. Las caricias en mi vientre. Todo era una mentira con olor a promesas rotas. Mi madre me había dicho semanas antes. Si necesitas venirte, aquí tienes tu casa. No pensé que tendría que hacerlo. Pero ahora era mi única salida. Cuando llegué, ya me estaba esperando en la puerta. «Ay, mi niña», susurró con los ojos húmedos. Me abrazó sin decir más. Y entonces me rompí. Lloré sobre su hombro como una niña. No con lágrimas discretas. No. Fue un desahogo brutal. Todo lo que me había estado guardando desde que Melissa me contó la verdad. La rabia. El miedo. La vergüenza. El dolor de sentirme traicionada, desechada, abandonada en el momento más vulnerable de mi vida. Salió todo de golpe. Y no pude pararlo. Todo va a salir bien, Linda, me dijo mi madre al oído, sujetándome con fuerza. Tú y Rebecca vais a estar bien. Te lo prometo. Y por primera vez en días, sentí que quizá era verdad. Estaba rota. Hecha polvo. Pero no estaba sola. Los días siguientes fueron, tranquilos, sí. Pero también extraños. Mi madre se volcó conmigo. Me cocinaba mis platos favoritos, lasaña con queso hasta desbordar, su famoso pastel de pollo que crujía al cortarlo. Poníamos pelis antiguas por las tardes. Nos reíamos por cualquier tontería. Hacía lo que solo una madre sabe hacer, llenar los silencios sin hacer preguntas. Pero cuando me quedaba sola, el silencio era otra cosa. Pasaba horas en la habitación que me había preparado. Me sentaba frente a la cuna desmontada, tocaba la ropita de bebé una y otra vez. Esos cuerpos diminutos de algodón, tan suaves, tan limpios. Y me preguntaba cómo iba a hacerlo sola. A veces cogía el móvil. Marcaba su número sin pulsar llamar. Quería gritarle. Exigirle. Preguntarle cómo podía borrar así a su propia hija antes de que naciera. Pero no lo hacía. Nunca. Porque ya sabía la respuesta. No le importábamos. Matthew había tomado una decisión. Y yo tenía que vivir con ella. Así que me aferré a Rebecca. Ella era mi faro. Mi ancla. La razón por la que tenía que levantarme incluso cuando solo quería desaparecer. Pasaron las semanas. Y Matthew desapareció por completo. Sin llamadas. Sin mensajes. Sin una maldita pregunta por su hija. Era como si nunca hubiéramos existido. Al principio, cada notificación del móvil me hacía temblar. Esperaba que fuera él. Y a la vez, lo temía. Pero el teléfono no sonaba. El silencio se volvió mi nueva normalidad. Y un día, simplemente dejé de mirar. Dejé de esperar. Me obligué a aceptar que era mejor así. Sin promesas vacías. Sin migajas. Sin fantasmas. Pero aún así, era raro. El hombre que había sido mi todo durante años. El que había estado a mi lado en cada eco del embarazo. El que hablaba de canguros, de colegios, de vacaciones en familia. Ahora era un fantasma más. Uno que ya ni dolía. Solo dejaba un eco, una pregunta sin respuesta. ¿Cómo se puede desaparecer así? De tu propio hijo. De tu propia vida.
Cuando me instalé en casa de mi madre, guardé todo lo que quedaba de él en una caja. Fotos. Regalos. Esos papelitos con notas tontas que solía dejarme. Lo metí todo en una caja y lo empujé al fondo del armario. No para olvidarlo, sino para recordarme que ya no tenía poder sobre mí. Los meses pasaron y no voy a mentirte, fueron duros. El embarazo me estaba dejando sin fuerzas. El cuerpo me dolía. El insomnio era constante. La ansiedad me tenía el estómago hecho un nudo. Mi madre lo daba todo, cocinaba, limpiaba, se quedaba despierta conmigo cuando no podía dormir. Era un ángel. Pero había noches. Noches en las que lloraba hasta quedarme dormida. Lloraba por lo que perdí, por lo que nunca fue, por todo lo que Rebecca no iba a tener. Me sentía culpable. Como si ya estuviera fallándole, antes incluso de tenerla entre mis brazos. Quería darle una familia. Un hogar. Un padre que la adorara. Y ahora, solo quedaba yo. Pero cada vez que la sentía moverse dentro de mí, recordaba que tenía una razón para resistir. Y me aferré a eso como si fuera lo único que quedaba. Cuando Rebecca nació, todo cambió. Nunca olvidaré ese instante. Sostenerla por primera vez. Sus deditos tan pequeños envolviendo los míos. Una oleada de amor me atravesó como un relámpago. Durante meses me había sentido rota, como si me hubieran arrancado algo. Pero en ese momento, con ella en brazos, me sentí entera otra vez. Matthew no estaba. Y, por primera vez, eso ya no importaba. Se había ido. Él lo eligió. Yo tenía a mi hija. Y ella valía cada lágrima. Cada noche sin dormir. Cada silencio cargado de ausencia. La miré a los ojos y supe. Voy a hacerlo. Puedo hacerlo. Las primeras semanas fueron durísimas. Tomas a medianoche, pañales sin fin, cólicos, llantos. Mi madre seguía a mi lado, pero yo insistía en hacerlo casi todo. No por orgullo. Por necesidad. Quería demostrarme, y demostrarle al mundo, que podía ser suficiente para Rebecca. A veces me golpeaba la soledad. Sobre todo al ver parejas en el parque, papás empujando carritos, mamás contando cómo sus maridos ayudaban por la noche. Y dolía. Sí, dolía. Pero entonces Rebecca sonreía. O me agarraba el dedo. O emitía ese pequeño ruidito que parecía un mamá en miniatura. Y se me pasaba. Todo valía la pena por ella. No necesitaba a Matthew. Poco a poco, la vida se fue estabilizando. Rebecca tenía ya unas semanas y yo empezaba a acostumbrarme al nuevo ritmo. Un día decidí tomarme un pequeño respiro. Solo unas horas. Mi madre se ofreció a quedarse con la niña. Yo necesitaba salir. Respirar. Sentirme yo, aunque fuera un rato. Fui al centro comercial. Me sentía rara sin Rebecca. Como si me faltara una parte. Caminé por los pasillos, viendo a la gente con su vida normal. Nadie sabía lo que había detrás de mis ojos. Entré en una tienda de bebés. Elegí un par de conjuntitos para Rebecca. Rosita, blanco, uno con orejitas. Y por primera vez en mucho tiempo, me sentí ligera. Como si algo dentro de mí empezara a sanar. Pero entonces... Linda. Me giré. Y se me heló la sangre. Era Kimberly. Estaba irreconocible. Ojerosa, pálida. Los ojos hinchados de tanto llorar. Y el bulto bajo su camiseta. Estaba embarazada. Antes de que pudiera decir nada, se me echó encima. Me agarró del brazo con fuerza. Tenía las manos frías, temblorosas. Las lágrimas le caían sin control. Linda, lo siento. Lo siento muchísimo. No dije nada. No me moví. Solo la miré. La mujer que había destruido mi vida. Que me había robado lo que más quería. Y ahora estaba ahí, rota, llorando como una niña. Sé que soy la última persona que quieres ver. Lo sé. Pero tengo que contártelo. Tengo que decirte la verdad. Y entonces, lo soltó. Matthew me ha dejado. Perdió su trabajo poco después de que nos juntamos, sollozó Kimberly, con la voz hecha trizas. Todo fue cuesta abajo.
Empezó a beber, a jugar. Y cuando le dije que estaba embarazada, se fue. Dijo que no podía con otra responsabilidad. Se tapó la cara y rompió a llorar. Allí, en medio del centro comercial. Gente pasando, mirando. Pero yo solo la veía a ella. O lo que quedaba de ella. Lo siento, Linda. Lo siento de verdad. No te merecías nada de lo que te hice. Fui egoísta. Estúpida. Y ahora lo he perdido todo. Se desplomó. De rodillas. Pidiéndome perdón entre lágrimas. Y ahí estaba yo. Frente a la mujer que había roto mi mundo. Que había dormido con el padre de mi hija mientras yo me abrazaba al ecógrafo por las noches. Había soñado tantas veces con esto. Con que ella viniera arrepentida. A suplicarme. A pedirme que la perdonara. Y sin embargo, ¿ahora qué ocurría? No sentía nada. Ni alivio. Ni rabia. Solo un gran vacío. Como si ya no tuviera poder sobre mí. La miré una última vez. Y me di la vuelta sin decir una palabra. La dejé allí. En el suelo. Llorando. Igual que yo había llorado tantos días sola. Volví a casa. Pensando que nada podría superar ese momento. Me equivocaba. Allí, en los escalones de la casa de mi madre. Estaba Matthew. Al principio pensé que era una alucinación. Estaba irreconocible, desaliñado, con ojeras profundas, la camisa arrugada y apestando a alcohol. Se tambaleaba mientras se incorporaba. Los ojos rojos. Hinchados. Perdidos. Linda, necesitaba verte. Murmuró. Me quedé paralizada. ¿De verdad tenía la cara de venir aquí? ¿Qué haces aquí? Le solté, cortante como un cuchillo. Se apoyó en el marco de la puerta como si se le fuera a caer el mundo encima. Lo siento, te quiero, Linda. Quiero a Rebecca. Déjame volver. Puedo arreglarlo. Lo juro. El olor a alcohol me golpeó de frente. Me revolvió el estómago. ¿Lo sientes? Repetí, en shock. Me dejaste. Nos abandonaste sin pestañear. Y ahora vienes aquí, borracho, hablando de amor. Lo sé, murmuró, con la voz quebrada. Lo he perdido todo. A ti, a Rebecca, mi trabajo, mi dinero. Soy un idiota, Linda. No puedo dormir. No puedo dejar de pensar en lo que he tirado por la borda. Por favor, déjame ser parte de su vida. Lo haré bien, te lo juro. Lo miré. A ese hombre roto que un día fue mi todo. Sentí muchas cosas. Ira. Lástima. Y algo más. Frío. Claro. Justo. ¿Nos quieres? ¿De verdad? Le dije con la voz firme. ¿Dónde estaba ese amor cuando tenía 6 meses de embarazo y me dejaste sola? ¿Dónde estabas cuando nació Rebecca y yo estaba en el hospital sin nadie a mi lado? No respondió. Solo bajó la cabeza, derrotado. Nos dejaste, Matthew. Y no puedes volver ahora como si tú fueras la víctima. No puedes reclamar un lugar que abandonaste por decisión propia. Lloraba. Lágrimas silenciosas. Casi me hizo vacilar. Casi. Lo sé, susurró. No me lo merezco. Pero puedo cambiar. Haré lo que sea. Solo quiero ver a mi hija. Por un momento, quise creerle. Pero entonces recordé cada noche sola, cada silencio, cada palabra cruel, cada ausencia. Recordé que mi hija me necesitaba fuerte. Y que yo ya había elegido ser libre. No, Matthew. Tú ya no formas parte de nuestras vidas. Rebecca y yo estamos mejor sin ti. Tú tomaste una decisión. Y ahora te toca vivir con las consecuencias. Él cayó al suelo, roto por dentro. Yo sentí un nudo. Pero lo sostuve. Por Rebecca. Por mí. Abrí la puerta y la cerré tras de mí. Me apoyé en la madera, sintiendo el peso del día caer sobre mis hombros. Y respiré. Por fin. Aquella tarde, los dos. Matthew y Kimberly.
Las dos personas que casi me destruyen, que convirtieron mi embarazo en un infierno, que me rompieron cuando más necesitaba apoyo. Habían reaparecido. Rotos. Hundidos. Solos. Y lo más irónico es que yo no había hecho nada. No les grité. No los enfrenté. La vida lo hizo por mí. Ellos se destruyeron solos, devorados por el mismo egoísmo con el que arrasaron mi mundo. Y yo seguía en pie. Subí las escaleras en silencio. Entré en la habitación de Rebecca. Dormía profundamente, con su carita iluminada por la tenue luz de la lámpara. Tan tranquila. Tan en paz. Me acerqué y le di un beso suave en la frente. Y en ese momento lo sentí. Lo había conseguido. Había sobrevivido al abandono. A la traición. A las noches de miedo, de rabia, de dolor. Había llorado. Había caído. Pero nunca me rendí. Y ahora estaba aquí. Con mi hija. Con mi paz. Matthew y Kimberly podían quedarse con sus ruinas, con sus arrepentimientos tardíos, con sus fantasmas. Yo ya no vivía allí. Mi vida es esta. Rebecca y yo. Y es más que suficiente. No necesitaba un final de película. No necesitaba humillarlos. Porque ya estaban pagando su precio. Y yo, por fin, era libre. Si has llegado hasta aquí. Gracias. De corazón. Esta ha sido una historia muy personal. Muy dura de contar. Pero también muy real. Y si tú también has sentido alguna vez que te partían en 1000 pedazos. Espero que esta historia te haya recordado algo. Puedes reconstruirte. Puedes salir más fuerte. Puedes empezar de cero. Dale a me gusta si algo de esto te ha removido por dentro. Suscríbete si quieres acompañarme en más historias reales de mujeres que no se rinden. Y déjame un comentario. ¿Desde dónde me escuchas? ¿Qué parte te ha tocado más? Gracias por estar aquí. Gracias por escucharme. Nos vemos en la próxima. Y recuerda, el dolor no te define. Lo que haces con él, sí.